Self-help group ta isi kaching thura asai doi laso pen pinangan suarlo tum sorkar pen kaching thura mu pen chenglok sai kachuti ki lapen kepang reng api hai hui tami kilong dun awar sailong lapen pinangan atum methang katikia son lapen kepang reng api kachu jor cholang lapen methanga keng pen karjabi aphan sitami isi thedung awar sai longpon bangso ningkan esek amai pen kangni pon amai along Sorkar pen kwan si kerap kilong dun lahaya puthak kaching wai padu lason si aningkan wang ason thak si pining aningkan aparman kedam tangar ni aru ni phai sirkep arni Phuloni constituency angkang borsing ronghang auditorium hall along self help group ningkan esek amai pi kangni pon bangso amai ada por phai keba por malom pen pangcheng pon lo bangso amai along Phuloni-Cluster amai pi homsira rong pipi chunbang noyoni khaklari atum pensi mai chari pon lo Bangso amai long aluhi aman pen lakha krehini Phuloni constituency MEC mate MLA Darsing Ronghang Phuloni VDC chairman Kondor Kro DMM Gauri Kankar Borua Center Bank Manager Kanam Phangchopi BPM Aruti Devi Singh Block Manager BC Satya Timungatung Chitongdunsi Mayalong RD Hidun Bangso Mayalong MLA Darsing Ronghang pen Mayalong lamthe ke jai pon atengke BJP Ratchari ke japon ke misan ajoksi self help group bangthi atuk loan pen chenglok kapre kabar saitami longpon lo tusi Mayalong ningje Altong kisi jawabun ali pin pen kenan stok kepelan ayadim long pin dalam to sistem ke klaim ke BJP government itu kan, non-nili BJP itu kok masih kiruro pelan tadi, nili Kongres government itu ekonomo, nili FCC TNL dan dekan la klaim itu reklo, BJP government itu ekonomo, sedang non government itu, account itu kira, jangan itu kok selalu soal nomor mana tadi account itu kira, kopi pun. Majau bhagle pi pajir di kuiname haladan sobat thong ai kaumalo ketha long ve ke bhakti nalugum tangka mahajat long le aku jat ai lugim long le aku sekame nam long Phuloni pen dirchuna rongpi Karbiang Long Live